Mselxir fell-awen. Saɛa saɛa ad yessuter yiwen, acu d lxilaf gar taẓallit inselmen lawk d taẓallit imasaḥiyen? Ɛni tettẓallaḍ kemmini? A leḥbab, lukan ur sɛiɣ ara lemzeyya-agi sɣur Ṛebbi, yeɛni lemɛacra yid-s di taẓallit, ur zmireɣ ara ad dumeɣ deg ubrid-is. Iyyaw ad nmeyyez acu yettwaketben deg Inǧil ɣef taẓallit, iwakken ara nefhem d acu-tt d taẓallit n ṣṣeḥ. Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi yeddren. Daymi yezmer lmumen ad iqerreb ɣur-s, ad s-issuter ayen irkul ibɣa. Lameɛna, isefk-as amezwaru lemɛacra d Ṛebbi. Ittwakteb di tektabin n lenbiya, d lbaṭel-nwen i ken-iferqen d Ṛebbi-nwen. D ddnubat-nwen i awen-iffren udem-is iwakken ur awen-d-isell ara. Aqcic inufqen ɣef baba-s ur inǧim ara ad s-issuter kra n lemzeyya, armi iqbel ssmaḥ sɣur-s, armi tella lemɛacra gar-asen ara yessuter i baba-s ayen ibɣa. Ittwakteb deg Inǧil, ataya lexbar ay nesla, nni i awen-nettuxebber, Ṛebbi d tafat, ulac deg-s ṭṭlam maḍi. Ma neqqar nemɛacer yid-s, lameɛna nleḥḥu deg ṭṭlam, nettskiddib, ur nettefɛal ara tidet. Lakin ma nleḥḥu di tafat, akken ila netta di tafat, nemɛacer bway gar-aneɣ. Ma nettqir s ddnub-nneɣ, Ṛebbi ila d ṣṣadeq d aḥeqqi, ad aɣ-yeɛfu ddnub-nneɣ, ad aɣ-iṣfi seg lbaṭel akk. Idammen n Sidna Ɛisa mmi-s ttṣfin-aɣ seg ddnub akk. Dɣa lemɛacra-nneɣ tella d Baba-nneɣ d mmi-s Ɛisa Lmasiḥ. Imasaḥiyen ttẓallan s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi qeblen lefdi-ines ɣef ddnub i ten-iferqen d Ṛebbi. Mi yekkes ddnub s idammen n Sidna Ɛisa, izimer Ṛebbi itekksen ddnub n wat ddunit itteklen fell-as, imiren tella lemɛacra ikemlen, ayen irkul ara nessuter s yisem n Sidna Ɛisa, ad aɣ-ittunefk. D Sidna Ɛisa i d-innan tikkelt i ṭṭulba-s, armi d tura ur tessutrem ula d kra s yisem-iw, ssutret iwakken ad ittukemmel lefṛaḥ-nwen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ ila tura ɣer uyeffus n Ṛebbi, ad iceɛfeɛ ɣef wid-is. Akken ittwakteb fell-as, netta, imi yettili i dayem, izmer ad isellek s lekmal win ittqerriben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad iceɛfeɛ deg-sen. Win yesɛan Sidna Ɛisa am umsellek-is, izdeɣ-it Ṛṛuḥ Lqudus. Ittwakteb, akken i diɣen ula d Ṛṛuḥ ittɛawan-aɣ di lqella n lǧehd-nneɣ, imi ur nessin ara amek ara nessuter di tiẓilla-nneɣ. Lameɛna d Ṛṛuḥ s yiman-is icufɛen deg-neɣ s nnḥati ur nenṭeq ara. Ussan-agi qqareɣ deg yiwet taktabt isfehmen abrid n taẓallit. Lmumen i t-iketben yenna-d, ssneɣ Ṛebbi iǧaweb i tiẓilla n lmumen, alaxaṭer jerrbeɣ ddeɛwa-agi. Yenna-d yiwet tikkelt, tehlek yelli kra lehlak iweɛṛen, teqreb ɣer lmut s tawla tameqqrant. Yenna-d, nekk d tameṭṭut-iw nedɛu Ṛebbi fell-as, dɣa deg 12 n sswayeɛ teḥla, teǧǧa-tt tawla. Armi wehmen ṭṭubbat, imi ḥesben ad temmet. Ittwakteb deg Inǧil, ddeɛwa laman ad teslek amuḍin, ad t-id-isker Ṛebbi. Acḥal d abrid, akken i ttdawiɣ di tmurt n Leqbayel, tameṭṭut ad d-tawi ɣur-i yiwen n llufan ihelken nezzeh. Tikwal ur sɛiɣ ara ddwa i s-ilaqen, yerna mačči d ṭṭbib i lliɣ, d tafermlit kan, ur sɛiɣ tmusni i sɛan ṭṭubbat. Lameɛna jerrbeɣ d tidet ilan deg imeslayen-agi. Ad dɛuɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ɣef llufan-nni, dɣa ad iḥlu. Deg tektabt-agi i qqareɣ ussan-agi, yenna-d win i t-iketben, yiwet tikkelt, nejmeɛ-aɣ nekk d lmumnin nniḍen, ad nedɛu Ṛebbi ad iceggeɛ lehwa, imi yella uɣurar. Dɣa azekka-nni, tebda ad tewwet lehwa s lqewwa, armi iḥemmel-d wasif. Tikkelt nniḍen, isuter-as i Ṛebbi iṣurdiyen iwakken ara ikemmel kra n ccɣel Ṛebbi. Dɣa yiwen uberrani, ur yessin ara maḍi, iceggeɛ-as lmanda. Zemreɣ ad ken-d-iniɣ nekk, lukan Ṛebbi ur iqebbel ara tiẓilla-inu, d tid n waṭas n lmumnin n Sidna Ɛisa nniḍen, ur keffun ara iṣurdiyen i nnuba-agi mkul ddurt. D tidet, wid itebɛen Sidna Ɛisa sɛan lemzeyya tameqqrant, imi zemren ad tteklen ɣef lweɛd-is akken i d-yenna: "Ayen irkul ara tessutrem i Baba, ad awen-d-ittunefk s yisem-iw. Ssutret ula d kunwi s yisem-is, ad ken-d-yaweḍ, dɣa ad ittukemmel lefṛaḥ-nwen." Win ur nessin ara Sidna Ɛisa am umeslak-is, imken ad iɛewweq amek ara yebdu taẓallit s yisem-is. Acu ara s-yini? Mi mecṭuḥeɣ, ferqeɣ ɣef imawlan-iw 4 iseggasen ɣef ddemma n lgerra. Akken ay tfuk lgerra, yusa-d baba ɣer likul anida lliɣ, ad iyi-yawi s axxam. Mi t-ẓriɣ, ggugmeɣ. Ur ssineɣ ara acu ara s-iniɣ. Yuɣal-iyi-d d aberrani, imi aṭas ayagi ur heddreɣ ara yid-s. Akkagni s taẓallit, yessefk ad naɣ tanumi. Ṛebbi ur aɣ-iḥerrem ara ad nqerreb ɣur-s, ur aɣ-ittaǧǧa ara kan xemsa iberdan i wass i taẓallit. Lmumen yezmer ad iqerreb ɣer Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa mkul lweqt, mkul ssaɛa, ad s-yini ayen yellan deg wul-is, ama d aɣilif, ama d lefṛaḥ. Lameɛna, d win yettqerriben aṭas ɣer Ṛebbi, yesɛan yid-s lemɛacra ikemlen. Ṛebbi yebɣa tikli-nneɣ merra di ddunit ad tili d lemɛacra yid-s, iwakken ad yissin ayen irkul nettxemmim, lecɣel-nneɣ merra, ad iɛass ula ɣef lehdur-nneɣ. Tagi tettusemma tikli n lemɛacra d Ṛebbi s taẓallit. Mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, ṭṭulba-s slan-as acḥal d abrid i yettẓalla netta d baba-s. Yiwen wass, mi ifuk, yenna-yas yiwen: "A Sidi, sseḥfeḍ-aɣ ad nẓall, am akken diɣen iseḥfeḍ Yeḥya i ṭṭulba-s." Yenna-yasen: "Mi ara tẓallam, init: A Baba, isem-ik ad ittuqeddes, ddula-k ad d-tas. Lebɣi-inek ad ittwaxdem am di lqaɛa am yigenni. Ttak-aɣ-d mkul ass aɣrum-nneɣ, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, imi ula d nekkni nesmaḥ i kul win i aɣ-ittalasen. Ur aɣ-ttawi ara ɣer ujerreb, lameɛna sellek-aɣ seg ccer." Taẓallit-agi i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, tella d asuter i Ṛebbi ad sen-yefk i warraw-is lmeḥwaǧat-nsen i kul ass. Medden merra ḥwaǧen aɣrum neɣ lqut ara ččen kul ass. Bunadem yesɛa lḥeqq ad s-isuter i Ṛebbi ayen iḥwaǧ, imi d Ṛebbi i t-ixelqen, d netta i ixelqen ayen irkul ilan di ddunit i lxir-is. Ihi nezmer ad nsuter i Ṛebbi lqut, llebsa, taseddarit, lxedma, ṣṣeḥḥa, leḥwayeǧ irkul ay neḥwaǧ ad nidir di ddunit. Mačči ayen nebɣa, lameɛna ayen neḥwaǧ. Tikwal ccehwat n bunadem ur llin ara deg lebɣi Ṛebbi fell-as. Akken i asen-ihder Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, ifka-yasen lmital, yenna-yasen: "Anwa gar-awen yesɛan arraw-is, mi ara s-isuter mmi-s aɣrum, ɛni ad s-yefk adɣaɣ? Neɣ ma yessuter-d aslem, ɛni ad as-d-yefk azrem? Neɣ ma yessuter tamellalt, ɛni ad as-d-yefk tiɣiɣdemt? Ma kunwi ilan d imcumen, tessnem ad tefkem leḥwayeǧ lɛali i warraw-nwen, axeṣṣen-aḍ Baba-twen deg igenni diɣen ad yefk Ṛṛuḥ Lqudus i wid i t-issutren." Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Ssutret-as i Ṛebbi ad awen-d-iɛfu ddnubat-nwen." Mkul amasaḥi ilaq ad iẓẓall taẓallit-agi kul ass. D tidet, iqbel lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnub-is, lameɛna lefdi-agi yeḥwaǧ-it kul ass. D tidet, idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnubat-nneɣ akk, wid iɛeddan, wid n tura, d wid ara nexdem sya ɣer zdat. Win yumnen s Sidna Ɛisa yesɛa tudert n dayem, ur yettbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab. Lameɛna, ulamma Sidna Ɛisa yemmut tikkelt ɣef ddnub mkul win itteklen fell-as, yelzem-as i lmumen-agi ad iqir s ddnub-is kul ass, iwakken ur txeṣṣer ara lemɛacra i yesɛa d Ṛebbi, iwakken diɣen ur isḥazen ara Ṛṛuḥ Ṛebbi i t-izedɣen, iwakken ccahada-s zdat wiyaḍ ur tettili wara d ssebba n uɣluy fell-asen, iwakken lefṛaḥ-is netta ur yettwakkes ara. Yelzem-as i umasaḥi ad iṭaleb lɛafu Ṛebbi kul ass, iwakken lemɛacra i yesɛa netta d Ṛebbi ad tdum. Akkagni ur yettili wara lefraq gar-as d Ṛebbi-ines s ddnub. Baba-twen deg igenni ittak Ṛṛuḥ Lqudus i wid i t-issutren. Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg mkul amasaḥi, i as-ittaken tazmert ad iqir s ddnub-is, ad iɣleb ccer, Akken ittwakteb, d Ṛṛuḥ i aɣ-ittɛawanen di lqella n lǧehd-nneɣ, imi ur nessin ara amek ara nessuter di tiẓilla-nneɣ. Sidna Ɛisa issefhem-asen i wid i t-itebɛen, ma ssutren-as i Ṛebbi ad sen-iɛafu ddnubat-nsen, issefk-asen diɣen nutni ad semḥen wid i ten-iḍelmen. Annect-agi ur yeshil ara, lameɛna akkagni kan ara nesɛu lɛafu d lbaraka n Ṛebbi. Sidna Ɛisa yesseḥfeḍ-asen i ṭṭulba-s ad dɛun Ṛebbi akkagni. Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, imi ula d nekkni nesmaḥ i kul win i aɣ-ittalasen. Ur aɣ-ttawi ara ɣer ujerreb, lameɛna sellek-aɣ seg ccer. Yelzem-as i mkul lmumen ad issuter i Ṛebbi ad t-irafeq deg ubrid lɛali, ad t-issemneɛ seg tiḥila n Cciṭan. D Sidna Dawed i icekkren Ṛebbi deg Zabur, imi t-ittawi deg iberdan n lḥeqq ɣef ddemma n yisem-is. Taẓallit d lḥerǧ i aɣ-ittak Ṛebbi i umenɣi-nneɣ s uɛdaw n Ṛebbi, Cciṭan. Alaxaṭer mačči ɣef idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛalamat, ɣef leḥkam, ɣef lmirat n lqurn-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen. Daymi, refdet lḥerǧ n Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tṣeḥḥim deg yir wass. Mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem s lǧehd. Acu d lḥerǧ-agi? D laman, tidet, lḥeqq, iskinen n Ṛṛuḥ ilan d awal n Ṛebbi, lakked taẓallit. Ẓẓallet mkul lweqt s Ṛṛuḥ, si mkul ṣṣifa n tẓilla d uḥellel, dɛut Ṛebbi.